nüüd on start antud. Ja Lotsmelis püüdis seal liimuda kohe Ragnar Veeruse kaardi kaitserauva külge kinni, aga see tal liiga hästi nüüd ei õnnestunud, sellepärast, et on seal Johan Vain, kui kõigest näen, positsiooni sisse võtnud teisel kohal. Nii et Lotsmelis selles suhtes stardis ei suutnud teisi meie sõiteid üle kavaldada, aga kolmandal positsioonil ta praegu, vaatame, kas tuleb siit esimeselt ringilt. Ja Lotsmelis on tõusnud teiseks, Ragnar Veerus on saanud küll eduma sisse. Ja siin nüüd tema seljadaga kohe tekib selline rong. Nii et Ragnar Veerus suutsed pikalt eest ära, siis Lotsmelis, siis tuleb Devin Sagadi number 444 kaardil. Ja Devin Sagadi seljadaga on number 459, Johan Vain. Vaini seljadaga omakorda, kas on nüüd Edgar Svilsans. Nii et sellised kaks kotletti seal lätlaste võileiva vahel praegu Eesti poisid on. Number 477 täpselt Vilsans. Johan Vaini seljadaga on. Vain nüüd läheb möödasõidule ja omakorda mõttes vist möödasõidule minna ka Devin Sagadi. Aga niimoodi üksteisest möödasõitu proovides lasevad enda eest ära Lotsmelise. Et eks iga üks loomulikult individuaalalal võitleb ise enda eest, aga praegu võiksid küll Eesti poisid seljad kokku panna ja nii-öelda jalgrata grupisõidu sellised vallatusi teha siin ja proovida lätlased enda seljada koida ja karpi toppida neid, aga saab näha, kuidas asja kujuneb, kas midagi sellist tegelikkuses siis ka teostama hakatakse, kui püüab Edgar Svilsans veele heitlikult siin mööda saada Johan Vainist. Aga mööda ta ei saa ja siis seal tarkpool nüüd 10 piirimail käib kohtade jagamine, kabetamine. On seal number 35 vaatasin ja kas 41, 411 või? Aga las nad tulevad vaati välja. 35 oli kindlasti Viktor Gorjaino seal, kes võitles ja võimles, mis kole. Sõite jääb veel 9 minutit, 37 sekundit. Plus kaks ringi ja Devin Sagadi on tihedelt saas seal Patrick Stahls Lotsmelisel. Sagadi sõidab võistluste kiirema ringi neljandal ringil. Ja siin tagapool nüüd käib ka kohtadega kabetamine. Mark Martin Pärtel seal ja Elmar Mikkelsons. Pärtel on positsiooni nüüd juba parandanud. Kolm võistlujate enda selja taha jätud, kui ma õigesti näen. Ja siin kiirem ring käib käest kätte, kogu aeg lõpuks jääb ta Johan Vaini nimele. Nii et Johan Vain, kes on praegu neljandal kohal, suhteliselt vabas vees seal, võttis kiirema ringi oma nimele. Ja Devin Sagadi Lotsmelises avas. Hopp seda tempot, mida Lotsmelis pakub. Ja nüüd püüab viiendas kurvis isegi kõrvale saada. Eks see võtab natukene tempot alla ka Lotsmelisel ja Devin Sagadi läheneb siin viimasele kurvi vidurdus maa peal. Lotsmelis vaatab tähelepanelikult selja taha, kus kohas see Devin Sagadi on. Nüüd vupsab Sagadi mööda, aga Lotsmelis lööb ukse põmm nina all kinni. Devin Sagadi eelmisel ringil sõitis jälle võistluste kiirema ringi. Kaheksas, üheksas koht. Oskar Raud on tõusnud seal kohavõrra ja on nüüd Thomas Pirstinsi selja taga. Thomas Pirstins on siis Rotax Max TT2 sõitja ja on seitsmedel kohal. Oskar Raud aga Open Classi sõitja ja seal teine. Open Classi esimene on praegu Mattias Ringberg kaardil number 1. 35 ja 77 ühe taga. Viktor Gorjainov number 35 on teine ja Oskar Raud number 77 on kolmas siis TT2 Open Classis. Samal ajal Devin Sagadi püüab hoida seda tempo. Ai, nüüd Sagadil küll viiendast kurvist välja kiirendus läks täiesti aja taha ja tuleb ta selge ees vastu ka Johan Vainile. Nii et pudenes ta seal Lotsmelise tempost. Ja Lotsmelis sõidab võistluste kiirema ringi. Vain sõidab oma parima ringi. On jämedalt kümnediku võrra aeglasem kui Lotsmelis. Nii et Lotsmelis eelmisel ringil võttis
0,13 sekundit tagasi liidrilt Ragnar Veeruselt, nende vahe oli ajavõtu joonel 1,016 sekundit. Sõita jääb veel 6 minutit 52 sekundit pluss 2 ringi. Olukord tundub esialgu olevat kontrolli all Ragnar Veerusel. Ja olukord on vägagi kontrolli all, sellepärast et Ragnar Veerus sõidab võistluste kiirema ringi. Tevin Sagadi tõstab tempot, sõidab oma kiirema ringi, aga ikka lootsmelisest aeglasem. Nii et lootsmelist lõppenud ringil ta ei püüdnud. Küll aga Johan Vain on tihedalt Sagadi tuules seal. Ja siis nende selja taga on Edgar Svintsants, number 477 sekundi kaugusel. Reguleerib seal ilmselt radiaatori katet natukene Johan Vain, et mootori temperatuur oleks optimaalne. Ja nüüd vahelduseks võtab Patrick Stoltz-Lotsmelli selle kiirema ringi oma nimele. Ragnar Veerusega vahe 0,92 sekundit. Ring tagasi oli Ragnar Veerus kiirem sõitja rajal, nüüd siis Lotsmelli selle. Et need kaks ilmselged konkurentid on. Ka meistrivõistluste arvestuses on nad konkurentid otsesed. Punkti tabelis lahutab neid üksteisest siis 3 punkti ainult. Ja nüüd jälle käib see sulle mulle. Eelmisel ringil Lotsmellis kiireim. Ragnar Veerus võtab nüüd kiirema ringi oma nimele. Ja Tevin Sagadi peab võitlema siin Johan Vainiga. Sagadi sõitis küll oma kiirema ringi aja eelmisel ringil, aga Vain, hoolimata sellest, et oma sinist parimat ringi aega ei parandanud, oli ikkagi Sagadist veidikene kiirem. Aga esimesed kaks on eest ära libisenud. Ragnar Veerus selle startis seni ainus, kes on suutnud näidata aega alla 34 sekundi. 33,981 oli tal üleilmise ringi aeg siis seni parim. Ja keskmine kiirus Ragnar Veerusel parimal ringil. 102,022 kilometrit tunnis. Ja üle 100 kilometrit tunnis on näidanud keskmist kiirust oma parimatel ringidel esimesed 8 võistlejat. Veeruse edu oli 1,34 sekundit eelmisel ringil. Nüüd on see 1,39 sekundit. Ja Tevin Sagadi Johan Vaini ees hoiab oma kohta. Tevin Sagadi eelmisel ringil oli Johan Vainist 0,0. Kas on siis 37 sekundit kiirem. Ja Matti Seinberg ning Thomas Pirstins seal omavahel pusivad, aga nad on erinevates võistlusklassides, nii et selles mõttes väga südamesse ei tohi seda võtta. Nüüd aga Johan Vain täiesti kaitserauas kinni Tevin Sagadil. Ja kas läheb möödasõiduks ka? No ei lähe. Möödasõiduks ei lähe, aga Viltsants läheneb neile. Number 477 Edgar Viltsants tuleb vaikselt, aga kindlalt lähemale meie poistele. On siis Edgar Viltsants praegu viiendal kohal. Vahe oli 1,084 sekundit eelmise ringi lõpus ja nüüd siis Johan Vain püüab siin mööda saada Tevin Sagadist. Tullakse starti finissi sirgele. 3 minutit 18 sekundit pluss 2 ringi jääb veel sõita. Nüüd siis meie poisid omavahel seal võitlevad ja Viltsants ütleb väga tubli. Lihtsal viisil sain teile lähemale. Sagadi võtab küll oma koha tagasi, aga Viltsants on nüüd seal noolimas mõlema poisi kohta. ...93-21 siin omavahel Markus Mihkel Kaljust ja Rando Kleiman 5.-6. kohal TD2 Open Classis. Teist kurvi läbisid nad just äsja. Siit tuleb aga liider. Ragnar Veerus jääb sõita veel 2 minutit 45 sekundit pluss. Kaks ringi ja läheb Johan Vain esimes kurvis möödasõidule. Sõidab ka mööda, vormistab ära ja nüüd Viltsants. Viltsants püüab omakorda mööda sõita. Aga kas teab nüüd lätlane karpi või ei jää karpi? Jäi karpi. Nii et Tevin Sagadi siin annab hoogu juurde tagant omakorda Johan Vainile. Ja haukab siin 471 teepervelt lisa Elmar Mikkelsons. Tema on TD2 Open Classi 7. Sõitab veel 2 minutit 10 sekundit pluss 2 ringi. Oi, lendab seal meile rajalt välja nüüd. Ragnar Veerus ja Patrick Snowels Lotsmelis tõuseb liidriks.
Ragnar Veerusel on nüüd rehvid sodised, need tuleb nüüd puhtaks sõita, nii et tegi sõidu vea seal. Millele küll mõtles, ei tea. Aga millelegi muule ta mõtles kui konkreetsele sõidule ja hetkeline selline tähelepanu hajumine maksis nii räigelt kätte, et Lootsmelis sai tast mööda. Ja nüüd jääb sõita veel minut 35 sekundit pluss kaks ringi. Veel on aega. Veel on aega. Kui meie poisid siin rivistuvad nüüd üles kurvi eel niimoodi, et Viltsants neist mööda ei saa. Ja Lootsmelis nüüd paneb Rootsi loomulikult kõik mängu, et säilitada see esimene koht. Mulle isiklikult tundub niimoodi, et Ragnar püüab teda praegu. Ja samal ajal siis Johan Vain on Tevin Sagadi ees ja Sagadi nüüd peab siin Viltsantsi, Edgars Viltsantsi rünnakuid tõrjuma. See kolmik võitleb siis kohtadele 3-4-5. Sagadi läheb nüüd Johan Vainist möödasõidule, aga seda möödasõitu lõpuni teostada ei õnnestu. Neljas kurv läbitud kadudeta. Sõita jääb veel 40 sekundit pluss kaks ringi. 40 sekundit pluss kaks ringi. Eelmisel ringil oli Ragnar Veerus natukene kiirem. Nüüd 25 sekundit pluss kaks ringi. Kolm ringi on veel aega Ragnar Veerusel selleks, et liidriks tõusta. Ja samal ajal Tevin Sagadi hoiab Edgars Viltsantsist enda selja taga. Neljandas kurvis, Lootsmeli sees, siis Ragnar Veerus. Välja kiirendus neljandas kurvist, enam vähem võrdne viiendasse kurvi. Sisse pidurdamine tundus olevat parem. Vähendas nagu vahet Ragnar Veerus. Mulle tundus niimoodi vähemalt, kui ma tahtsin seda väga näha. Ja nüüd siis tuleb veel lähemale siin startifinissi sirgele painduva kurvi eel. Eelviimasele ringile läksid liidrid. Kaks ringi jääb veel sõita. Nüüd Tevin Sagadi, Johan Vaini kukles. Teine kurv. Ragnar Veerus praktiliselt Lootsmellise kinni püüdnud. Ja see kolmik. Kolmas, neljas, viies siis siin neljanda kurvi eel. Ääri pealt oleks ukse lahti jätnud seal Tevin Sagadi, aga viimasel hetkel otsustas, et see tuleb ikka kinni panna. Ja tulevad starti finissi sirgele kaks liidrit. Viimane ring algab. Kas õnnestub Ragnar Veerusel mööda saada Lootsmellisest? Patrick Noels Lootsmellis läheb liidrina viimasele ringile. Tihedalt tema kandul on Ragnar Veerus. Teine kurv. Kas läheb kiirendus võistluseks siin? Meie poisid hoiavad kolmandat, neljandat kohta. Edgars Viltsantsi ees. Neljas kurv saab kõrvale, seal Ragnar Veerus saab ka mööda. Tõuseb liidriks viimasel kurvil, viimasel ringil neljandas kurvis. Viiendas kurvis hoiab seda liidripositsiooni. Kasvatab edumaad ja Ragnar Veerus on selle sõidu võidule väga lähedal. Üks kurv veel. Nüüd viimane jõuline parema päkka sirutus ja võit on taskus selles sõidus. Patrick Noels Lootsmellis on sunnitud alla vanduma. Ragnar Veerus on võitja. Tevin Sagadi võtab kolmanda koha sellest sõidust. Johan Vain on neljas, Edgars Viltsants viies, kuues, Thomas Pirstins. Teide kaks Open Classi võitja, Mattias Engberg, teine, Viktor Gorjainov, kolmas, Oskar Raud, neljas, Alex Tim, viies, Markus Mihkel Kaljuste, kuues, Rando Kleiman. Loodetavasti on nii või ootame ära, kuni finissilip poolt ka läbi sõidetakse. Seitsmes, Elmars Mikkelsons ja Mart-Martin Pertel, number 47, oli Rotax Max teede kaks klassi seitsmes. Thank you.